Nyob li ntu no kuj yuav tham rov qab los txuas ntxiv Lwm Feej tub Nab Dub nyob li ntu tag los thiab. Mas ntu no kuj yuav yog ib ntu lom zem zoo mloog kawg nkaus li thiab na. Ces peb sib coj qab koom mloog thaum pib kom ho mus txog rau thaum xaus, seb kuv ho yuav muab tham mus tau lom zem thiab zoo mloog li cas na. Nyob li tom qab lub sij hawm caij nyoog thaum tus yawg Npaj Thoob twb tau muab ob tug hluas no tua tuag lawm, txawm cia li tau muab ob tug hluas no coj mus yuj rau puag tim lub qab tsag rau puag tim lawv ntuj zos rau puag tim ub rau tid, yeej tsis muaj leej twg paub li. Lawv tsuas paub thaum pib hais tias tus yawg Npaj Thoob tau muab ob tug hluas no coj mus kaw lawm xwb. Lawv yeej tsis paub hais tias xyov ob tug hluas no mus nyob rau qhov twg li lawm. Thaum lub sij hawm no los tus yawg Npaj Thoob yeej tsis qhia rau lawv paub li thiab. Ob tug hluas ntawm no txawm cia li ploj ntsiag txiaj lawm ntsiag moo to, yeej tsis hnov tsis pom yuav tshwm qhov twg los li lawm. Thaum no los nyias kuj maj maj nyias, tus twg los kuj maj maj qoob maj loo, ces sawv daws txawm cia li tsis nco qab txog ob tug hluas ntawm no li lawm. Ua ciav lub sij hawm twb tau dhau los mus tau tsis ntev, thaum ob tug hluas no tuag tag, ces tus yawg Npaj Thoob txawm cia li pib ua npau suav phem zuj zus, rov qab pom ob tug hluas no rov qab los nkawd nqa ib leeg ib txoj khaub hlab liab, los yog ib leeg ib txoj hlab si, coj los muab tus yawg Npaj Thoob no khi coj dab thiab cab tawm rau sab nraum zoov. Thaum tus yawg Npaj Thoob txawm cia li npau suav phem phem zoo li no, twb los tau ob hmo kiag no los tus yawg Npaj Thoob yeej npau suav li qub xwb. Ob tug hluas ntawd txawm los ua npau suav thiab hais rau tus yawg Npaj Thoob hais tias, Yawg Npaj Thoob, koj lub siab mas phem thiab siab nyoos lim hiam tiag tiag li. Koj muab wb tus muam muag tsis txaus, koj tseem muab wb tua pov tseg thiab. Mas wb yeej yuav tsis tso koj tseg kiag li ntag, txawm ua neej nyob ua dab los wb yuav tsis tseg koj kiag li. Wb yuav tsum los mus coj kom tau koj xwb mas thiaj li tag. Thaum no ces tus yawg Npaj Thoob txawm npau suav phem phem. Ntuj teb tag hmo ces tus yawg Npaj Thoob pheej sawv los mus cem. Mas tus yawg Npaj Thoob sawv los mus nthe los mus cem mas tsis paub hais. Ua yawg Npaj Thoob poj niam me nyuam lawv mas ceeb tag. Npaj Thoob poj niam thiaj hais rau yawg Npaj Thoob hais tias, Koj txiv, ua cas koj yuav los mus nyooj los mus qw cuag li ko, yog ua li cas na? Npaj Thoob thiaj txawm hais rau nws poj niam hais tias, Koj niam, tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv npau suav phem kuv lam yws lam cem xwb. Ces ua ciav txawm dhau los mus tau ib ob hnub rau tom qab no ces tus yawg Npaj Thoob noj tsis qab pw tsis tsaug lauj. Nruab hnub ces nyob ib hnub hmo ntuj los yeej tsis tsaug zog li na. Tsaug zog tus twg ces zoo li ob tug hluas no pheej los ua npau suav yuav los muab Npaj Thoob nyem coj dab yuav muab cab Npaj Thoob mus xwb xwb li. Thaum no ces ua rau yawg Npaj Thoob kuj yog nyuaj siab tsis pom qab ua zaj twg. Yawg Npaj Thoob ces yeej tsis tau luag tawm mus rau sab pem sab nrad mus rau qab zej hauv zos. Nruab hnub los yeej tsis tsaug zog, hmo ntuj los yeej tsis tau pw ib hmo li. Thaum pheej zoo li no ces ua rau yawg Npaj Thoob kuj yog nyuaj siab heev. Yawg Npaj Thoob tsis pom qab yuav ua zaj twg li. Yawg Npaj Thoob ces tib tug me yuag yuag qhov muag tho tag, ces yawg Npaj Thoob nyuaj nyuaj siab tsis paub yuav ua zaj twg li. Muaj ib hnub ces Npaj Thoob thiaj li tau kom nws poj niam mus nrhiav ib tug txiv neeb ho tuaj ib thaj neeb kho yawg Npaj Thoob seb yog ua li cas ob hnub no Npaj Thoob pheej ua npau suav phem phem kawg nkaus li. Ces yawg Npaj Thoob poj niam kuj txawm mus nrhiav tau ib tug txiv neeb nyob rau hauv lawv lub zos no xwb thiab. Tiam sis thaum tus txiv neeb no yuav tuaj ua thaj neeb ntawm no xwb, ces twb muaj ob tug neeg los ua npau suav thiab hais qhia rau tus yawg txiv neeb no ua ntej hais tias, Koj txhob kov na, tus yawg Npaj Thoob no yog ib tug neeg siab phem ntais ntuj heev, nws lub siab nyoos siab lim hiam kawg nkaus li, mas koj tsis txhob tuaj cuam tshuam tej teeb meem no na. Ces thaum tus yawg no twb npau suav pom ob tug hluas no los hais li ntawd ua ntej lawm, tus yawg no thiaj li tsis kam tuaj mus ua thaj neeb ntawm no kho tus yawg Npaj Thoob. Thaum no ces ob niam txiv Npaj Thoob kuj yog nyuaj siab kawg. Txhua hmo thaum tsaus ntuj ces yawg Npaj Thoob yeej tsis tsaug zog, yawg Npaj Thoob ces ntshai li ntshai lawm xwb. Yawg Npaj Thoob mas tsis paub hais yeej nyob tsis tus rau hauv vaj hauv tsev li lawm. Ces tsaus ntuj zuag xwb ntag ces ob tug hluas ntawd yeej los nyob rau sab nraud mas yeej hu yawg Npaj Thoob lub npe tas zog. Hu tas zog hais tias, Yawg Npaj Thoob, tus nyuag siab phem zoo li koj cia li nrog wb mus xwb. Wb yuav coj koj mus teem txim, wb yuav coj koj mus hais plaub hais ntug kom tau. Ces yawg Npaj Thoob txawm npau npau suav thiab hnov ob tug hluas los hu ib hmo ib hmo ib hmo. Hmo qee thaum ces Npaj Thoob yeej hnov zoo li los muab Npaj Thoob tsuam, los muab Npaj Thoob zaum li ces Npaj Thoob ces yeej yog hais tias tsis los ces tshuav txoj sia, txoj sia qhia hawv hawv huav lawm xwb. Yawg Npaj Thoob ces tsis tau pw los tau ob peb hmo ces qhov muag tho tag twb teev tau dej rau hauv lawm. Yawg Npaj Thoob ces nyuaj siab kawg tsis pom qab ua zaj twg. Ces thiaj li hnov hais tias nyob puag nraum ib lub zos Nplog tuaj mus li ib ncua kev ntawd, ces txawm muaj ib tug txiv hauj sam na, tus txiv hauj sam no mas lub npe hu ua yawg Phab Qha Ntes no. Tus yawg txiv hauj sam Phab Qha Ntes no mas yog ib tug txawj txawj txuj ci khawv koob, muaj peev xwm nrog neej nrog dab txuas lus tau, thiab muaj peev xwm los mus hais tau neej yuav hais dab mloog tib si na. Ces ob niam txiv no thiaj li tau tso neeg tuaj mus ntsib tus yawg Phab Qha Ntes no. Tiam sis ua cas thaum tus yawg Phab Qha Ntes no nyob rau hauv lub vaj hauj sam, nws tab tom sawv ntxov tuaj mus thov mov noj no, ua ciav nws txawm mus txog rau puag tom ib ncua kev ces txawm muaj ob tug hluas. Ob tug hluas no txawm taug kev los ntsib tus yawg Phab Qha Ntes no, thiaj txawm los hais rau yawg Phab Qha Ntes hais tias, Ub, txiv hauj sam na, hais li no rau koj, mas hnub no thaum lub ntuj yuav tsaus mas yuav muaj ib tug neeg tuaj ntsib koj na, mas tus neeg no yuav tuaj thov kev pab ntawm koj, mas koj tsis txhob pab tus neeg ntawm no li os. Nws txawm yuav muab nyiaj muab txiaj ntau npaum li cas yuav tuaj mus ntiav koj lub dag lub zog los koj txhob pab tus neeg ntawm no nawb. Tus neeg ntawm no yog ib tug neeg siab phem tua neeg npog nroj ntsuab, siab phem lim hiam heev li. Mas yog li no koj tsis txhob pab thiab txhob cuam tshuam tej teeb meem ntawm no na, wb yuav coj tus neeg no mus kom tau xwb xwb li os. Ces tus txiv hauj sam ntsia ntsia tuaj rau ob tug hluas, ob tug hluas los hais tag li ntawd xwb ces ob tug hluas txawm dhau kev rov qab lawm. Tus txiv hauj sam ntsia ntsia ua cas ob tug hluas cia li ploj zem zuag zem zuag zem zuag rau puag pem ncauj kev, ces txawm cia li ploj li lawm. Thaum no tus txiv hauj sam kuj tsis ntseeg ces nws kuj txawm los mus thov mov noj. Teb pliag ntshis tus txiv hauj sam los txog rau tom tsev tab tom cheb cheb nws lub vaj hauj sam, ua ciav lub hnub qaij nroos xwb ces txawm muaj ib tug yawg Hmoob hnub nyoog thaj tsam ib nrab neeg ntau, txawm caij ib tug txiv nees khiav khawv khuav thiab tuaj txog ntua. Thaum tus txiv neej yawg Hmoob no tuaj txog ntua, ces txawm tuaj hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Ub, txiv hauj sam, hnov hais tias koj yog ib tug hauj sam muaj txuj muaj ci kawg nkaus li. Neej los koj hais mloog, dab los koj hais yuav. Mas yog li no, nyob rau puag pem peb zos Hmoob, peb tus tswv tswv zos lub npe hu ua Yawg Npaj Thoob no mas tau muaj ib tug mob mas yeej pw tsis tsaug zog li. Mas yog li no peb tej niam neeb txiv yaig los kuj kho kho lawm kho tsis zoo thiab, thiaj li hnov hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj muaj peev xwm, thiaj li tuaj thov tuaj caw kom tau koj mus kho peb tus Yawg Npaj Thoob kom zoo tso. Koj xav tau dab tsi, koj xav yuav dab tsi los peb yuav muab kom tag rau koj no. Tus txiv hauj sam thiaj txawm xav zoj ob tug hluas pov tas tuaj hais rau tus txiv hauj sam. Tus txiv hauj sam thiaj li hais tias, Ua li no los mas, koj tuaj txog tuaj ntsib kuv lawm yog ib qho zoo kawg, koj tsis txhob poob siab na. Kuv mam li nrog koj mus rau puag pem zos Hmoob thiab mam li mus pab nej tus yawg tswv zos kom tau. Ces tus txiv hauj sam no thiaj npaj tsuag tsuag tau nws tej cuab yees cuab tam, thiaj li npaj tsuag tsuag tau ob txoj khaub hlab liab, thiab tus txiv hauj sam thiaj li npaj tsuag tsuag tau ib tug moj zeej. Ces tus txiv hauj sam thiaj li nrog tus yawg Hmoob ntawm no taug kev tuaj rau puag pem zos Hmoob lawm. Ces thaum lub sij hawm caij nyoog tus txiv hauj sam ho nrog tus yawg Hmoob no tuaj rau puag pem zos Hmoob, lub ntuj yuav los tsaus xwb ces nkawd txawm tuaj mus poob thav rau puag pem zos Hmoob. Tiam sis ua cas thaum tav caij li ntuj sib faib sia, qaib nyuam qhuav nce chaw ntawd, nkawd taug kev los txog ntua rau puag tom ntug zos no muaj ob tug hluas los mus thaiv nkaus nkawd kev. Thaum no ces nkawd kuj tsis xav dab tsi thiab, tiam sis tus txiv hauj sam pom ob tug hluas ntawd mas thooj nkaus li ob tug hluas uas tus txiv hauj sam tau ntsib rau puag nram zos Nplog. Tus txiv hauj sam thiaj li hais rau tus yawg Hmoob ntawm no hais tias, Koj nkaum rau tom kuv nraub qaum na. Ces tus yawg Hmoob kuj yog maj mam los nkaum rau tom tus txiv hauj sam nraub qaum. Tus txiv hauj sam thiaj li tshuab kiag ib pas khawv koob, thau kiag tau hauv nws lub hnab los mus, tau teb co txhuv nplaum liab, w tib teg tom no tuaj mus xwb, pom ncho pa lug ho tsis paub hais, liab npaum nkaus cov hluav ncaig tuaj mus, ua rau ob tug hluas thaiv ncauj ke tod, cia li taug kev nrawm nroos rov qab kev qaum kev tas li lawm. Ces thaum tus yawg Hmoob ntawm no coj tau tus yawg hauj sam tuaj txog rau hauv tus yawg Npaj Thoob tsev, ces yawg Npaj Thoob twb pib mob, yawg Npaj Thoob twb pib thov muag. Tus txiv hauj sam tuaj txog ntua ces yawg Npaj Thoob thov tas zog hais tias, Ub, thov koj na, txiv hauj sam na, koj pab kom tau kuv tso, koj xav tau dab tsi los kuv yuav muab kom tag rau koj na. tsis hais nyiaj txiag, tsis hais tsiaj txhu los kuv tuaj yeem yuav muab kom tau rau koj ntag. Tsuav kom koj pab kom tau kuv, es kom kuv ho dim ntawm ob tug nyuag pob ntoo no xwb. Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Koj txhob poob siab yawm tswv zos Npaj Thoob, kuv tuaj txog lawm mas kuv yeej yuav tsum pab tau koj xwb, tsis txhob nyuaj siab kiag li. Ces tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau tus yawm tswv zos Npaj Thoob hais tias, Nej kav tsij nyob ntawm tsev no na, hmo no mas txwv tsis pub nej tuaj rau puag tim ntug zos rau puag tid. Ces lub sij hawm thaum no tus yawm hauj sam no thiaj li tau txheev txuj ci khawv koob, thiaj li muab kiag tau ib co txhuv nplaum liab coj los w kiag ntawm qhov rooj, khi kiag tau ib txoj hlua ntawm qhov rooj, khi kiag tau ib txoj hlua rau tus yawg Npaj Thoob sab tes, ib txoj hlua rau tus yawg Npaj Thoob lub coj dab. Ces tus txiv hauj sam thiaj li taug kev tawm hauv tus yawg Npaj Thoob tsev thiab ncaj nraim mus rau puag tim lub hav zoov rau sab tid. Tus txiv hauj sam mus txog ntua rau tid thob tsuag tsuag ib cag ob ncig ntawd li ob ruam tom ob ruam sab tom no, pua tsuag tsuag tau nws daim ntaub daj rau hauv, muab kiag tau ib txoj xov paj coj los khi ncig tag nrho, teeb kiag tau ib lub thaj rau pem toj, tso kiag nws cov cuab yeej cuab tam, tej moj zeej los mus nrog rau nws cov dej zag los mus nrog rau tus yawg hauj sam ntawd tej nyuj ciab, tej qe tooj qe zeb puag lug rau sab pem, muab kiag tau ob lub khob xyoob hliv kiag tau ob khob dej tso plhuav rau sab pem. Tus txiv hauj sam thiaj li txheev kiag nws cov txuj ci khawv koob, hu kiag ob tug hlua ntawm no cia li los ntsib kom tau tus txiv hauj sam no xwb. Thaum lub sij hawm caij nyoog zoo li no ces tus txiv hauj sam txheev kiag tib pliag ntshis ntev loo xwb, txawm cia li pom ob tug hlua taug kev rhuav rau sab tod, ntuj taw puj pauv rau sab tod no mus. Thaum ob tug hlua taug kev los mus txog ntua, nkawd thiaj li hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, ua ciav koj lub siab tsis ncaj, koj lub plawv tsis tus. Wb twb hais rau koj lawm hais tias kom koj txhob los cuam tshuam tej teeb meem no, ua cas koj tseem los pab tus neeg phem no, koj tseem los tiv thaiv tus neeg phem no thiab? Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag rau ob tug hluas hais tias, Ob yawg hluas, ua cas neb tsis mus thawj thiab thawj twg, es neb yuav los tsim plaub tsim ntug rau nws yaj ceeb tas npaum li no? Neb sim qhia rau kuv seb teeb meem yog vim li cas tiag neb thiaj li yuav los ntoj los thuv los ua phem rau yawg Npaj Thoob ntawm no ua luaj li? Nkawd thiaj li teb ntua thiab hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, vim tus yawg Npaj Thoob no lub siab phem lim hiam heev, tau muab wb tus muam muag mus rau sab hnub poob lawm. Tsis tas li ntawd, tus yawg Npaj Thoob no txawm muab wb tua pov tseg, pov rau puag nraum lub kwj ha tob tob rau puag nraud thiab. Mas wb yeej tsis txaus siab kiag li na, wb yeej yuav tsum los coj kom tau tus yawg Npaj Thoob no xwb xwb li ntag. Thaum no ces tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Tsis tau ne ob tug hluas na, hnub no luag ntiav txog kuv lub dag lub zog, luag ntiav nyiaj ntiav txiaj rau kuv tej dab tej qhua, kuv tej pab zeej peeb muam. Mas hnub no kuv tuaj zaum no, yog kuv yuav tuaj cheem tsis pub neb tsim plaub tsim ntug tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm. Yog hais tias neb tseem tsis mloog kuv hais thiab neb tsis yuav kuv lus, neb txhob tu siab na, kuv yuav muab neb khi cia tso. Nkawd thiaj li hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, ua ciav koj twb yog ib tug txiv hauj sam dawb huv, yog ib tug neeg ncaj ncees, ua cas koj muab tsis tau txoj kev ncaj ncees rau wb kiag li? Koj twb paub ntsoov hais tias tus yawg Npaj Thoob no yog ib tug neeg phem, muab wb tua pov tseg, tsis tas li ntawd tseem muab wb tus muam muag mus rau sab hnub poob lawm thiab. Mob wb siab chim wb plawv npaum li twg wb ua tsis tau zaj twg lawm. Ua neej los wb tsis yeej nws, mas hnub no wb los ua dab lawm mas wb yuav tsum coj kom tau nws xwb ntag. Thaum lub sij hawm no ces tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Tsis tau, yog hais tias neb tsis yuav kuv lus, neb tsis cog lus rau kuv hais tias neb yuav tsis los tsim plaub tsim ntug tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm, ces kuv yuav tsum muab neb ntes khi cia tso. Hnub twg neb nyoo, hnub twg neb pom neb txoj kev txhaum lawm, mas kuv mam li tso neb. Yog tsis li ntawd mas neb txhob tu siab na. Thaum no ces nkawd thiaj li hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, koj txawm yuav hais li ko los tej zaum wb yeej yuav tsum coj kom tau tus yawg Npaj Thoob no nrog wb mus hais plaub hais ntug rau puag Nyuj Vaj Teem teb chaws xwb. Mas yog li no tus yawg Npaj Thoob ntawm no wb yeej yuav tsis tso tseg kiag li. Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Neb yeej yuav tsis mloog kuv lus tiag tiag li ntag los? Nkawd thiaj txawm hais tias, Tsis mloog, koj twb ua tsis yog lawm. Yog koj ua yog ces tej zaum wb kuj yuav thiab, tiam sis koj yeej ua tsis yog lawm. Koj tseem los pab tus neeg phem rov qab los ua phem rau tus neeg zoo thiab. Ua ciav koj tsis pom wb txoj kev nyuaj siab, koj tsis pom wb txoj kev raug tsim txom, thiab tau txais txoj kev tsis ncaj ncees, es hnub no koj tseem yuav los pab tus neeg phem thiab. Yog hais tias koj tsis tsum, tej zaum koj txhob tu siab rau wb na. Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Neb mas tawv tiag tiag li yog, neb ob kwv tij ntawm ko tos zoo li ko ntag, tos neb tseem ua neej nyob los luag tsis nyiam, neb los mus ua dab los neb tseem los tsis plaub tsis ntug tsis kev kub ntxhov li no thiab. Thaum no ces tus txiv hauj sam thiaj li thau kiag tau ib hmoov txhuv liab, w tib teg tuaj mus nrov voog rau sab tod xwb ces npaum nkaus cov hluas ncaig tuaj mus kub nkawd ib ce dhau plaws ua rau nkawd mas qw tsheej zaj. Tus txiv hauj sam thiaj li txheev kiag txuj ci khawv koob thau kiag tau ib tug mlom tooj dub luaj nkaus ntiv tes no, ua cas yog teb tug mlom tooj dub mas lub qhov muag liab ploog xwb na. Tus txiv hauj sam thiaj li tshuab kiag tib pas khawv koob tsuag kiag tau ib pas dej tag nrho, muab kiag tus mlom tooj dub pov rhees nrov poog rau sab tod xwb. Tus txiv hauj sam thiaj li hais kiag hais tias, Me tub, hnub no txog caij txog nyoog lawm, koj cia li sawv los mus tu plaub tu ntug tam sim no, cia li ntes kom tau ob tug dab txeeg dab qus ntawm ko tam sim no. Ua cas tus mlom tooj dub cia li tawg nrov poog ncho pa lug, pom ib tauv pa dub nciab sawv tsees, ua cas txawm cia li dhau plaws ua teb tug tub rog mas qhov muag ci nplaim liab ploog, yeej tsis hnav tsho li, hnav tib lub ris ntawd ntev xwb, nqa loo ob rab ntaj mas nkhaus ceev, tib tug mas hauv siab liab ploog, qhov muag ci nplaim liab ploog, yog teb tug thawj tub rog dab. Thaum no ces tus thawj tub rog dab ntawd ya loo tuaj mus nrog nkawd ob kwv tij sib txov sia. Nkawd ob kwv tij tsa loo ob lub xib teg peb npuag rau sab tod los mus xwb, ya plaws ib lub hauv paus ntoo qhuav los mus. Tam sim ntawd ces tus dab muaj zeej los yog tus dab mlom tooj dub ya plaws tuaj mus tib npuag tawg nrov poog faib hlo rau ob sab. Tus dab ntawm no thiaj li ya loo tuaj mus, kev loo nws rab ntaj nplawm tib taig tuaj mus xwb, ci nplaim liab ploog rau sab tom ntej nrov puj poog ua nws ob kwv tij ntawd ya plaws tuaj mus tswm tib taig ua nws ib lub hauv paus ntoo qhuav loj loj tod ua nws nkawd poob thav rau hauv paus ntoo qhuav. Tam sim ntawd ces tus dab muaj zeej ntawd thiaj li tsa loo nws rab ntaj nkaug tib taig hauv av, mas pom cov pob zeb pob ca, pom cov hmoov av mas ya ntseeg ntsaws nplooj qhuav ya ntog nqug. Tus txiv hauj sam tshuab loo tib pas khawv koob, txheev kiag nws tej txuj ci khawv koob tsa loo tus txiv hauj sam lub xib teg tib nyuag yoj tuaj mus rau sab tod xwb, ua cas cia li pom nplaim taws cig nrov voog thaiv nkaus rau ntawm nkawd ob sab, rau sab pem sab nrad ua rau nkawd tawm tsis tau. Tus mlom tub rog dab ntawm no ya plaws tuaj mus txawb ntua rau hauv, mus nrog nkawd ob kwv tij sib txov sia. Txawm cia li muab nkawd ob kwv tij nqa nplawm thiab muab nqa ncho mas tib taig ob kwv tij tsa taw hlo, tsa loo rab ntaj los mus npuaj nrov npiaj nkawd hauv siab xwb mas ua nws nkawd rov quav nris tsa taw hlo poob nrov poog rau sab pem toj nrad hav. Tom nco xwb ces nkawd ob kwv tij twb raug tus muaj zeej dab ntawd muab ntaus yam sab kawg nkaus. Thaum no ces nkawd ob kwv tij uas yog Pov Txiab thiab Pov Txam nkawd sawv tsis tau li lawm. Tus muaj zeej dab txawm cia li tsawv nkaus tau nkawd ob lub coj dab nqa loo, ua rau nkawd ko taw tsis chwv av, rov qab muab nkawd fiav si los mus nplawm nrov poog rau hauv av ncho pa lug. Thaum no tus dab ntawd kiv loo nws lub nrig xa taig nkawd ob kwv tij ntsaws tib teg rau lub hauv paus ntoo qhuav nyob rau sab tim ntej, ua nws poob nrov poog rau sab tom ntej ces nkawd ob kwv tij sab li sab. Tus txiv hauj sam thiaj li tshuab loo tib pas khawv koob thau kiag tau ob txog hlua khaub hlab liab, fiav si ya plaws tuaj mus xwb tus thawj tub rog dab muaj zeej ntawd tsa loo tau ob txog hlua teb plhaw mus khi nkaus tau nkawd ob lub coj dab. Txawm cia li muab nkawd ob kwv tij khi kiag ob lub coj dab ntawd mas tsuas pom ob kwv tij mas quaj nrov li nrov. Tus thawj tub rog dab ntawd txawm cia li muab kiag nkawd coj mus khi cia kiag rau ntawm lub pob ntoo qhuav rau qhov ntawd. Thaum no ces nkawd quaj tas zog thiab thov tas zog tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, thov koj lauj, thov koj tso wb os, wb mam li ua ib siab, wb yuav tsis los thab tus yawg Npaj Thoob ntxiv lawm. Thov koj tso wb lauj. Thaum no tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Tam sim no neb mam li thov ces twb lig heev lawm, mas kuv yuav tsum muab neb khi cia kom txwm nkaus li ib lub xyoos saum ntej no tso, kom neb nyob tiv tshav tiv nag, tshav tuaj los tshav kub, nag los nag ntub, neb nrog lub hauv paus ntoo qhuav lub hauv paus ntoo lwj no nyob ib lub xyoos saum ntej no, mas kuv mam li tuaj saib neb na. Yog kuv tuaj txog neb yeej hloov siab hloov ntsws tau li tiag, kuv mam li tso neb ob tug ntsuj plig mus thawj thiab thawj thwm. Tiam sis yog hais tias kuv tuaj txog neb tseem hloov siab hloov ntsws tsis tau tau thiab, ces kuv yuav muab neb kaw kom mus txwm ib lub xyoo tom ntej no ntxiv. Yog hais tias neb tseem tsis hloov siab hloov ntsws thiab, ces kuv yuav muab neb kaw mus kom tag ib sim neej, kom neb tus ntsuj tus plig yeej tsis tau mus thawj thiab thawj thwm, yuav tsum nyob zov lub hauv paus ntoo lwj ntawm no xwb ntag. Thaum no ces nkawd ob kwv tij txawm thov tas zog los tus txiv hauj sam yeej tsis kam tso li lawm. Ua ciav txawm cia li pom tus thawj tub rog muaj zeej dab ntawd rov qab cig nrov poog, ncho pa lug dhau plaws rov qab ua ib tug mlom tooj dub. Tus txiv hauj sam thiaj li muab tus mlom tooj dub ntawd rov qab ntsaws nkaus rau hauv nws lub hnab. Ces tus txiv hauj sam thiaj li yaws khaub yaws tsuag, yaws nws tej cuab yeej cuab tam. Thaum no los txog thaum lub ntuj twb yuav kaj qaib qua qua ntawd, ces tus txiv hauj sam thiaj li tau taug kev rov qab los txog rau puag tim zos. Neeg twb sawv los mus ua tshais noj zom pes zaws lawm. Thaum neeg twb sawv los mus ua tshais noj tag, ces tus txiv hauj sam mam los txog rau sab nraum zoov. Hmo no ces tus yawg Npaj Thoob kuj yog pw ib hmos tsaug zog, thiab mam li hnov hais tias zoo li txoj sia rov qab loj zog. Thaum tus txiv hauj sam los txog ces yawg Npaj Thoob kuj nrog tus txiv hauj sam tham hais tias, Ub, txiv hauj sam, zoo li cas xwb koj mus txoj hauj lwm no puas tiav li cas? Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais rau yawg Npaj Thoob hais tias, Ub, yawm tswv zos Npaj Thoob na, qhia rau koj paub tias ob tug hluas no mas heev tiag tiag li. Nkawd npau taws thiab chim siab kawg nkaus rau koj li na. Mas tam sim no kuv tau muab nkawd khi cia lawm. Kuv tau muab nkawd ceev cia rau puag tim lub pob ntoo qhuav lwj lwj rau puag tid na, lub pob ntoo loj loj rau puag tim roob tid ntag. Mas txwm nkaus ib lub xyoo tom ntej no, yog hais tias nkawd hloov tau siab tau ntsws, thiab nkawd yuav tsis los ua phem rau koj ntxiv lawm no ces kuv mam li tso nkawd. Ho yog hais tias nkawd tseem hloov tsis tau siab tau ntsws thiab ces kuv yeej muab nkawd khi cia mus kom tag ib tiam neej li ntag na. Yawg Npaj Thoob thiaj li hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, khi cia xwb tsis txaus kiag li. Koj yuav tsum tau muab nkawd tua pov tseg kiag. Kuv tsis xav pom nkawd ob lub ntsej muag ntawm no ntxiv lawm. Txawm nyob ua neej tua dab los yuav tsum muab nkawd tua kom ob tug ntsuj no yaj ntshis ua huab ua cua kom tag, kom nkawd tsis txhob los ua phem rau kuv ntxiv lawm, tsis txhob los mus ntoj los mus thuv rau kuv ntxiv lawm ntag. Tus txiv hauj sam thiaj li hais rau yawg Npaj Thoob hais tias, Koj txhob poob siab, tom qab yog ib lub xyoos dhau mus, yog nkawd tseem tseg tsis tau nkawd txoj kev phem yuav los ua phem rau koj thiab, kuv mam li muab nkawd tua pov tseg los yeej tsis tau lig kiag li. Thaum no yawg Npaj Thoob kuj txawm hais tias, Ua li ntawd los mas, yog koj hais li ko los yuav li koj hais. Tsuav yog koj muab nkawd khi cia muab ceev tau cia lawm ces hnub no los yav tod ces kuv yuav tsis ntshai ntxiv lawm. Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Txhob ntshai, hnub no lawm tod ces kav tsij mus khwv noj khwv haus ua liaj ua teb, mus pw nruab qoob nruab loo, hav zoov hav tsuag los yuav tsis ntsib dab tsi ntxiv lawm. Ob tug hluas no twb raug kuv muab ceev cia rau puag tid ces tshav tuaj los tshav kub, nag los los nag ntub ces nkawd yuav nyob tid txom kev txom nyem rau tim lub hauv paus ntoo lwj tid ces nkawd yuav tsis muaj hnub rov qab tawm tau los lawm mas koj txhob poob siab na. Thaum tus txiv hais tas li ntawd xwb ces yawg Npaj Thoob thiaj txawm thau tau muaj li tsib choj nyiaj thiab los mus nrog muaj li 10 tawm txiaj npib nyiaj rau tus txiv hauj sam, hais rau tus txiv hauj sam hais tias, Txiv hauj sam, ua koj tsaug, qhov koj pab tau kuv rov qab tau zoo nyob tau zoo noj lawm. Kuj tsis muaj dab tsi muab rau koj, muab qhov no rau koj ua ntej, koj tsis txhob poob siab. Tom qab ib lub xyoos yog koj rov qab tuaj ua txoj hauj lwm no kom tiav rau kuv, kuv tseem muab kom ntau tshaj no rau koj thiab. Tus txiv hauj sam thiaj txawm hais tias, Ua koj tsaug na. Peb cov hauj sam no ces kuj yuav tsis siv tej nyuag no lawm thiab, tiam sis ho nqa tau npaj, nyob tsam ho yuav tau kho vaj kho tsev, kho peb tej vaj hauj sam kom zoo zog qub tuaj xwb. Es ua koj tsaug os. Ces tus txiv hauj sam txawm rov qab lawm. Ces ob kwv tij lauj txawm cia li raug khi nyob rau puag tim lub hauv paus ntoo lwj rau tid ces tshav tuaj los tshav kub, nag los los nag ntub ces ob kwv tij txom txom nyem nyob rau tim lub hauv paus ntoo lwj tid mas tsis paub hais nyob nyob du lug ho qawj qees. Lub hauv paus ntoo lwj tid mas tsis paub hais los ib kob nag mas nkos rhi ho ua rau nkawd ob kwv tij txawm cia li tsis zoo nyob li. Ob kwv tij ces thov ntuj thov teb thov niam thov txiv tas zog xwb lauj. Ces nyob li ntawm tus ntxhais Yaj Yuam, thaum kawg ces tau muaj ib tug yawg nplog laus, lub npe hu ua yawg Xim Phas Xais no, nyob rau puag nraum lub zos uas tus txiv hauj sam nyob rau nraud thiab. Mas tus yawg nplog Xim Phas Xais ntawm no, txawm cia li tuaj yuav nyuj yuav twm txog rau puag pem zos Hmoob, thiaj li tau tuaj pom tus ntxhais no mas zoo nkauj kawg nkaus. Thaum no ces tus yawg Xis Phas Xais thiaj li tau tuaj mus nrog ob niam txiv Txoom Liaj tham hais tias, Ub, yawg Txoom Liaj, hnov hais tias tus ntxhais no koj yuav los xwb thiab no, mas yog li no kuv los kuj nyiam nws heev li thiab. Yog koj tsis xav li cas koj kuj ho muab muag rau kuv coj mus ua kuv tus niam yau los pob. Txoom Liaj thiaj li hais kiag rau yawg Xis Phas Xais hais tias, Seb koj muab nqi puas txog xwb, tej no ces yog lag luam xwb. Yog hais tias koj muab nqi txog, ces kuv tuam yeem yuav muab rau koj, tiam sis yog koj muab nqi tsis txog, ces tej zaum kuv yuav muab tsis tau rau koj lawm. Thaum no ces tus yawg Xis Phas Xais thiaj txawm hais tias, Txawm yuav kim npaum li cas thiab yuav tag nyiaj ntau npaum li twg los kuv yeej yuav cuab koj tau li, tsuav yog koj kam muag rau kuv xwb. Thaum no ces Txoom Liaj thiaj txawm hais tias, Tau kawg, tus ntxhais no thaum kuv yuav los mus yog 10 choj lawm, yog koj muab tau 20 choj rau kuv ces kuv tso rau koj xwb. Thaum lub sij hawm no ces tus yawg Xis Phas Xais thiaj txawm hais tias, Tau kawg, ib tug laus pav zoo li kuv no 20 choj xwb yeej tsis muaj teeb meem rau kuv kiag li. Peb hnub saum ntej no koj kav tsij npaj, kuv yuav tuaj coj na. Ces tus yawg Xis Phas Xais txawm rov qab mus tsev lawm. Nyob li ntawm tus ntxhais uas yog Yaj Yuam los kuj tsis paub dab tsi li thiab. Thaum no ces Yaj Yuam thiab tus tub Yooj Yim ob tug ces kuj yog tau ua nkauj ua nraug zoo kawg nkaus, sib sib nyiam sib sib hlub kawg. Nyob li ntawm tus tub Yooj Yim los nws kuj xav hais tias, Ib hnub tom ntej kom kuv npaj ho txaus tso, muaj nyiaj txaus lawm kuv yuav tuaj yuav kom tau Yaj Yuam los ua kuv poj kuv sev. Ces nws kuj txawm hais rau Yaj Yuam hais tias, Koj txhob poob siab, kuv yuav rau rau siab khwv kom muaj ib hnub twg es kuv tuaj yuav kom tau koj xwb. Yaj Yuam los kuj zoo zoo siab kawg li thiab. Tiam sis ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau los rau tom qab, muaj ib hnub ces tub Yooj Yim txawm cia li tuaj nrhiav Yaj Yuam no, ua ciav txawm cia li tsis pom Yaj Yuam tuaj mus liaj mus teb, tuaj kwv dej txiav taws, tuaj mus txiav zaub npua li yav tag los lawm. Ua cas ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag to, txhua leej txhua tus sawv daws no lawv sib tham zom pes zaws hais tias Yaj Yuam ces twb raug ob niam txiv Txoom Liaj muab quab yuam mus yuav ib tug yawg Nplog laus nyob rau puag nram lub zos Nplog rau nrad, uas yog tus yawm tswv zos Nplog nyob rau puag nram lub zos Nplog nrad lub npe hu ua Xis Phas Xais no. Thaum tus tub Yooj Yim hnov li no, ua rau nws nyuaj siab kawg nkaus. Nws thiaj li tuaj nug ob niam txiv Txoom Liaj hais tias, Niam hlob thiab txiv hlob Txoom Liaj, hnov hais tias nej muab Yaj Yuam muag mus rau tus yawg Nplog nyob rau puag nrad lawm es puas muaj tseeb? Txoom Liaj nkawd ob niam txiv thiaj txawm teb ntua hais tias, Yawg hluas, koj nug dab tsi li ko mas? Tus ntxhais qhev no wb yuav los mus xwb, wb txawm yuav muab muag thiab tsis muab muag los tej no yog wb teeb meem, es koj ho cuam tshuam dab tsi thiab? Thaum no ces tub Yooj Yim kuj yog npau taws thiab chim siab heev, nyem kiag nws lub nrig yuav ntaus Txoom Liaj xwb. Txoom Liaj thiaj li hais rau yawg hluas hais tias, Quav tswv tog twg tsis tau paub li koj, kav tsij rov qab mus tsev na, tsam ib pliag koj yuav raug ib kuag thiab os. Ces tus hluas ntawd txawm cia chim siab thiaj li taug kev rov qab mus tsev, thiaj li mus thov niam thov txiv thov kwv thov tij hais tias thov kom sawv daws sib pab mus coj kom tau Yaj Yuam rov qab los. Txawm yog raug nyiaj raug txiaj ntau npaum li cas los sawv daws ho sib pab muab them ua ntej tso. Thaum no tus hluas Yooj Yim no niam thiab txiv thiaj txawm hais tias, Me tub, koj ruam los cas? Tus ntxhais no tsuas yog ib tug ntxhais qhev luag yuav los mus xwb, twb tsis yog ib tug ntxhais muaj niam muaj txiv muaj kwv muaj tij, es koj tseem yuav mus quav ntsej ua tus dab tsi? Tus ntxhais no txawm koj yuav los koj niam koj txiv wb yeej tsis pom zoo koj yuav na. Tus ntxhais ntawm no yog ib tug ntxhais qhev, yog ib tug ntxhais uas luag muab muag rau ub rau no los mus xwb, tsis paub tias xyov dhau los mus zoo li cas lawm es koj tseem kom peb mus tso thiab. Thaum no ces niam thiab txiv kuj yog tsis kam mus li, ces tus hluas no kuj yog chim chim siab. Ib tag kis thaum sawv ntxov ces nws sawv ib rab riam thiab taug kev mus rau puag nram lub zos Nplog rau puag nrad. Nws txawm tuaj mus nrhiav nrhiav, ces txawm thiaj tuaj mus nrhiav pom tus yawg Nplog Xis Phas Xais lub tsev. Ces ua cas txawm pom tus ntxhais no uas yog Yaj Yuam mus zaum tib pob rau saum quaj quaj kua muag ntws si. Ua cas txawm cia li pom tus yawg Nplog laus taug kev tom txoj ntua los mus khawm nkaus Yaj Yuam lub duav thiab hais rau Yaj Yuam hais tias, Koj niam, txhob quaj mas. Txawm yog hais tias kuv laus lawm los kuv yeej yuav hlub koj, es kuv yeej yuav tsis pub koj txom nyem nawb mog. Txawm yog hais tias kuv twb muaj niam loj lawm los kuv yeej yuav hlub koj li kuv tus niam loj thiab. Thaum no ces tus ntxhais Yaj Yuam thiaj li muab nws thawb ntiag rau sab tom ntej. Yaj Yuam thiaj li nqis kiag los rau hauv qab lawm no mus zaum tib pob quaj quaj rau hauv no lawm xwb. Tus hluas nyob rau puag tom laj kab no ntsia ntsia tuaj so so lub kua muag, xav zoj hais tias ntshe wb txoj kev nkauj kev nraug ces tsuas los xaus thiab tag txij no lawm xwb. Thaum no nws twb ua ib siab tu siab nrho, tus hluas uas yog Tub Yooj Yim ntawm no twb ho taug kev rov qab los tsev. Tiam sis ua cas thaum nws los txog rau puag pem ib ncua kev, nws txawm cia li xav txog nkawd txoj kev nkauj kev nraug, txoj kev sib hlub, txawm cia li ua rau nws rov qab nco nco tus ntxhais Yaj Yuam kawg nkaus li. Thaum no nws thiaj li txiav txim siab hais tias, ciaj los ciaj, tuag los tuag, cia kuv mus coj kom tau Yaj Yuam nrog kuv khiav xwb. Kuv ntseeg hais tias lub ntiaj teb no loj thiab dav npaum li no, yuav tsum muaj ib qho chaw rau Yaj Yuam thiab kuv wb mus nyob mus nkaum xwb. Ces nws thiaj li tos thaum lub ntuj yuav tsaus ntawd, ua cas cov nplog tab tom los liaj los teb zom pes zaws. Nyob rau hauv zej hauv zos ces nyuj twm qaib npua quaj ntsoog nrooj, cov neeg tab tom ua hmo zom pes zaws, suab me nyuam mas quaj ntsuag qees. Ces tus hluas no thiaj li taug kev puj pauv mus txog ntua ze ze rau sab tod, ua cas txawm pom Yaj Yuam zaum tib pob tab tom muab tau ib rab riam coj los mus txiav ob peb tug tsau yuav coj mus rauv rau lub qhov cub thiab yuav ua mov no. Tus yawg hluas txawm cia li xuav xuav kauv, ua cas Yaj Yuam cia li tig tuaj saib no, ua cas pom ib tug hluas sawv nyob rau puag pem toj lub tsev rau sab pem. Muaj ib tug laj kab nyob rau sab pem, Yaj Yuam thiaj li pom dheev ua cas ho txawm yog tus Tub Yooj Yim. Yaj Yuam thiaj li xav zoj hais tias ua cas Tub Yooj Yim ho tuaj txog ntawd ne. Ces Yaj Yuam thiaj li tso plhuav tseg thiaj li taug kev nram nroos mus txog ntua rau sab pem toj. Yaj Yuam thiaj li hais rau Tub Yooj Yim hais tias, Tub Yooj Yim, koj tuaj dab tsi ntawm no? Koj cia li rov qab mus tsev na. Tub Yooj Yim thiaj li teb ntua rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, yog tias no kuv tsis tau koj, ces kuv yeej tsis qab siab ua kuv lub neej no kiag li. Koj thiaj li yog thawj tus neeg uas kuv hlub tshaj plaws, thiab koj thiaj li yog thawj tus uas rau kuv muaj txoj kev kaj siab xwb. Tiam no kuv tsis tau koj, kuv yeej tsis pub kom leej twg tau koj li. Koj cia li nrog kuv khiav xwb. Yaj Yuam thiaj li hais kiag rau Tub Yooj Yim hais tias, Tub Yooj Yim, tiam no ntshe wb hmoov yeej tsis txog. Tiam no kuv yuav los ua ib tug neeg tsis nyob thooj lub teb xwm lub chaw, tsis muaj zoo niam zoo txiv, tsis muaj zoo kwv zoo tij. Kuv tsuas yog ib tug qhev zoo tam ntua li ib tug tsiaj rau luag xwb, es luag thiaj li muab kuv muag rau tus pem rau tus nrad. Tiam no kuv yeej tsis phim koj, koj tsis txhob tu siab. Koj cia li ua ib siab rov qab mus tsev, tsis txhob rov tuaj lawm. Nyob tsam luag ho yuav pom ces thaum no ho yuav nrhiav teeb meem rau koj thiab. Tiam no ntshe wb txoj hmoo yeej tsis txog nawb mog. Es koj ua ib siab tu siab nrho, kom koj xav hais tias kuv twb tuag tso lub ntiaj teb no tseg lawm, es tiam no kuv yeej tsis muaj txoj hmoo los tau koj. Thaum no Tub Yooj Yim thiaj li hais kiag rau Yaj Yuam hais tias, Yaj Yuam, yeej yuav tsis muaj lwm tiam uas wb rov tau los sib ntsib lawm. Yog tiam no kuv tsis tau koj, ces kuv yeej yuav tsis qab siab mus ua kuv lub neej thiab. Kuv ntseeg hais tias lub ntiaj teb no loj thiab dav npaum li no, yeej yuav tsum muaj ib thaj chaw rau wb mus nyob xwb. Cia wb sib puv khiav mus nyob rau ib rab teb ib rooj chaw kom tsis txhob muaj leej twg tuaj nrhiav tau wb. Wb mam li ua wb lub neej sib sib hlub, muaj me tub me nyuam ua ke. Tsis ntev xwb ces tej zaum luag yeej hnov qab wb tag lawm. Yaj Yuam tab tom ua lub ntsej muag luag ntxhi tuaj rau nws, nws thiaj li tuav nkaus Yaj Yuam sab tes. Thooj txhij tam sim ntawd, ua ciav ib rab phom taw loo sab nrad tuaj, hais kiag rau tus hluas ntawd hais tias, Koj yog leej twg? Koj tseem tuaj ntxias deev kuv tus poj niam thiab los? Thaum no ces Tub Yooj Yim thiaj li tuav nkaus Yaj Yuam sab tes, Yaj Yuam thiaj li chua ntiag plas plhuav tam sim ntawd, thiaj li hais rau Tub Yooj Yim hais tias, Tsuag tsuag, koj cia li khiav koj dim. Tub Yaj Yuam yeej tsis kam khiav li. Tus yawg nplog laus ya plaws tuaj mus tsa loo kab teeb phom tswm tib taig ua nws Tub Yooj Yim taub hau ntshav ces si laim, muab Tub Yooj Yim ncaws tib teg nrov phooj ntawm ib sab phab ntsa ntawd ua nws nrov nrov toj, nkag plaws rau sab tom ntej ua nws Tub Yooj Yim ces sab li sab. Thooj txhij tam sim ntawd ces Tub Yooj Yim rov qab sawv tsees, tus yawg nplog dhia loo los mus ncaws nrov phooj ua nws hauv siab, tsa taw los nrov toj, tus yawg nplog muab tsuj ob peb teg, cov hluas nplog tuaj txog. Cov hluas nplog thiaj li paub hais tias, Ub, tus niag ntsej muag Hmoob no deev, yuav tuaj deev tus yawg tswv zos Xis Phas Xais no tus niam yau ntag. Ces cov hluas txawm cia li muab Tub Yooj Yim tsuj mas hnyav li hnyav, ua rau ntshav mas txhua ntso. Tub Yooj Yim ces quaj tawv li tawv. Thaum no ces Yaj Yuam txawm thov tas zog. Tus yawm tswv zos thiaj li hais rau lawv hais tias, Tos tso cov hluas, tus niag ntsej muag no yuav tuaj nyas deev kuv poj kuv sev xwb. Muab tus niag ntsej muag no khi tso mas hu cov Hmoob tuaj peb mam li tham. Ces thaum no lawv txawm cia li muab Tub Yooj Yim coj los mus khi cia, thiaj li tau tso xov mus rau puag pem zos Hmoob hais tias muaj ib tug hluas Hmoob lub npe hu ua Tub Yooj Yim no, tau nqis tuaj mus rau puag nram peb lub zos Nplog thiab tuaj mus tham tau peb tus yawm tswv zos tus niam yau rau nrad, mas ob tug yuav ua nkauj ua nraug yuav ua niam txiv, tiam sis zoo hais tias peb muab ntes tau lawm. Tam sim no peb muab tsuj nplaig los av tag thiab tshuav txoj sia rau nrad. Yog leej twg me tub me nyuam no ces kom cia li mus saib tam sim no ntag. Thaum no ces niam thiab txiv kuj yog nyuaj siab kawg. Niam thiab txiv thiab cov kwv tij lawv sawv daws txawm cia li tuaj ob peb leeg. Thaum lawv tuaj mus txog rau pem nram zos Nplog, ces lawv muab Tub Yooj Yim coj los mus pav ntxeev tis qaib khi cia rau ntawm ib tug ncej. Tub Yooj Yim tej ntsej muag mas to tag, tej tes tej taw ces doog dub nciab, tej tawv nqaij ces doog xiav lus xwb ntag. Lub sij hawm thaum zoo li no, ces cov niam cov txiv tuaj txog thiaj li hais rau cov Nplog hais tias, Ub, cov kwv tij laus, ua ciav muaj dab tsi tsis ua zoo sib tham tsis ua zoo sib hais, nej yuav muab peb tus hluas no ntaus sab tag npaum li no li. Thaum no ces cov Nplog thiaj txawm hais tias, Ib tug neeg tuaj tham luag poj deev luag sev zoo li nej tus tub ntawm no, peb twb tseem ntaus tsawg xwb, yog lwm tus ces peb muab ua kom tuag kiag tiag. Hnub no nej tuaj txog lawm seb nej yuav hais li cas na. Thaum no ces Tub Yooj Yim niam thiab txiv thiaj txawm hais tias, Ua li no los mas, peb los kuj tsis paub thiab, peb ho nyob peb chaw kaj ntug peb tsis paub. Tus tub no mas thaum ub nyob rau pem zos mas tus ntxhais no nkawd yeej yog ua nkauj ua nraug sib hlub yeej sib nyiam na. Peb cov laus los kuj txwv txwv thiab, tiam sis tej me nyuam luag sib nyiam ces peb tsis pom qab yuav ua li cas. Tiam sis ho nyob nyob, koj ho los mus yuav tau tus ntxhais no los ua koj poj koj sev lawm, ces ob tug me nyuam yeej tseem muaj qhov sib nyiam sib ntshaw. Yog li no peb tus tub no peb kuj hais tsis mloog ces nws thiaj li tuaj ntawm no lawm. Mas peb tsis paub tias yuav tuaj dab tsi tiam sis nej ho tau muab peb tus hluas los ntaus sab heev lawm ces txhawj kom tsis txhob muaj plaub muaj ntug, tsis txhob muaj xaiv muaj lus. Nej ho tso peb tus hluas nrog peb rov qab. Hnub no lawm yav tod peb yuav tsis pub kom peb tus hluas no tuaj tsim plaub tsim ntug tsim kev kub ntxhov ntxiv lawm. Ho nej tus nyab ces nej tau lawm ces nej meem hlub mus lawm yav tom ntej ntag. Txij hnub no lawm yav tom ntej ces peb yuav tsis pub peb tus hluas tuaj tsuj ntawm nej lub zos no ntxiv lawm ntag. Tus yawg Nplog Xis Phas Xais thiaj txawm hais tias, Nej tus nyuag hluas no tuaj tham kuv poj deev kuv sev zoo li no, nej tseem kom kuv cia li tso dawb tso do rau nej rov qab mus tsev xwb no los? Ntshe nej ua yooj yim dhau lawm pob. Lawv thiaj txawm hais tias, Yog li no koj xav tau dab tsi, koj kuj sim hais kiag. Tus yawg Xis Phas Xais thiaj txawm hais tias, Yuav tsum nplua li tsib choj nyiaj los kho kuv lub ntsej muag, mas kuv thiaj li zoo siab. Yog tsis tau tsib choj nyiaj los mus kho kuv lub ntsej muag, mas tus hluas ntawm no yeej yuav tawm tsis tau hauv lub zos no mus kiag li ntag. Ub, thaum no lawv tsis pom qab ua li cas, tsis paub yuav ua zaj twg. Ces lawv thiaj li txawm xav hais tias, Yog zoo li no ces cia mus thov seb tus yawg Txoom Liaj ho puas tuaj hais, rau qhov Txoom Liaj thiab tus yawg Nplog Xis Phas Xais no ob tug ho yog phooj ywg thiab. Ces lawv kuj mus thov thov ces Txoom Liaj kuj tuaj txog ces Txoom Liaj kuj txawm hais tias, Ua li no los mas, tus nyuag ntsej muag hluas no los tsis txim txiaj thiab, hnub no twb paub tias yog luag poj luag sev lawm tseem tuaj tham li no ces tsib choj nyiaj los ho ntau zog lawm thiab ces ua plaub choj nyiaj. Es nej cov Hmoob kav tsij nqa tuaj them na, es kom ib tag ob tag tom ntej no thiaj yuav tsis muaj plaub muaj ntug lawm xwb. Es txawm yog hais tias luag ho tuaj tham ncaj yus poj yus sev los yus yeej mob siab npau taws tib yam nkaus thiab. Thaum lub sij hawm no ces cov Hmoob yeej paub zoo hais tias ob tug nyuag ntsej muag no nkawd yeej koom siab lawm thiab. Tiam sis ua tsis tau li cas lawm ces tus tub Yooj Yim niam thiab txiv thiaj li mus thov thov kwv thov tij thiab sawv daws ho sib ntxiv sib ntxiv ces tau plaub choj thiaj li tau tuaj thim tau tus tub ntawm no txawm rov qab los tsev lawm. Tom qab lawv coj tus tub Yooj Yim no rov qab los txog rau pem zos ces tub Yooj Yim mas quaj heev. Ces thaum no los mus ces tus tswv zos Nplog ntawm no txawm cia li tsis hlub tus ntxhais Yaj Yuam lawm. Paub hais tias tus ntxhais Yaj Yuam tseem muaj ib tug hluas nraug nco nco nkawd tseem sib sib hlub zoo tam ntuj li tshuav ib nplooj siab uas tsis qhuav roj plawv tsis qhuav ntshav ces ua rau tus yawg tswv zos ntawm no cia li ntxub cia li tsis nyiam Yaj Yuam ces cia li muab Yaj Yuam ntaus muab ntaus muab ncaws muab yuam ua qhev tsis txawv li tus yawg Txoom Liaj xwb thiab. Thaum lub sij hawm zoo li no ces tus ntxhais Yaj Yuam no mas quaj kawg nkaus, txawm raug tus nplog los ntaus hnyav muaj qee thaum tus nplog los muab tsuj mas ua nws qhov ncauj no ntuav ntshav li ntag. Tus ntxhais Yaj Yuam ces quaj quaj tshuav txoj sia tsis tu, lam ua nruj nriaj nruj nriaj, nyob ib hnub dhau ib hnub, nyob ib hmo dhau ib hmo. Kaj ntug tag kis tseem muaj txoj sia nyob ces mam li xam hais tias tsis tau tuag xwb. Ho nyob li ntawm tus hluas Yooj Yim los rov qab los txog pem tsev los mus quaj, los mus nyob tsis xav ua neej nyob li, los mus thov kwv thov tij, kom sawv daws mus pab kom tus Yaj Yuam rov qab los. Los tej kwv tej tij ces cem tas zog hais tias koj ruam los cas, koj xav mus phov siav tuag los? Koj twb yuav tuag ib zaug lawm ua cas koj tseem yuav mus phov siav tuag thiab? Tub Yaj Yuam ces quaj li quaj tsis pom qab ua zaj twg lawm. Ces nyob kiag li hnub no, Lwm Feej txawm cia li taug kev nrawm nroos thiab nqis puag sab qaum teb los mus. Lwm Feej txawm nqis los mus rau puag sab hnub poob no, ua ciav Lwm Feej txawm los mus txog rau puag nraum ib lub dawm roob, xaus luas rau puag nraud ces lub ntuj tsaus. Hmo no Lwm Feej thiaj los pw rau puag nraum ib lub kaus hav, hnov cov dej ntws sib laub sib lug ri ri ruag ruag rau puag nram qab roob. Ces Lwm Feej txawm los mus nyob nyob hmo no pw txog ib tag hmo kiag ntawd xwb, Lwm Feej txawm npau suav ua cas pom ob tug hluas, nkawd txawm cia li taug kev pom zem zuag los txog ntua, ib leeg rau ib txoj hlua khi lub coj dab, thiab los hais Lwm Feej hais tias, Txiv hlob, wb twb nyob ntawm no tos koj los tau ntev no lawm, tam sim no wb txom nyem heev li. Wb tej tes tej taw los tos tag li no, coj dab los hlua zawm zawm, coj dab yuav tu li lawm. Wb nyob txom nyem ntsuav, tsis pom qab yuav ua zaj twg, tsis paub yuav ua zaj twg. Thov koj pab wb es cawm wb txoj sia lauj. Ua ciav Lwm Feej txawm cia li tsim dheev los mus, ces Lwm Feej txawm hnov ob lub suab quaj quaj zoo li ob lub suab txiv neej yawg, txawm quaj quaj rau puag lub roob sab tid tuaj. Lwm Feej thiaj li xav hauv nws nruab siab hais tias, Ua ciav kuv cia li lam npau suav txawv txawv li no ne. Ob lub suab tid mas yog ob lub suab neeg lawm tiag na. Ua cas quaj txuj txwv txuj txwv txuj txwv rau puag tid. Ces Lwm Feej thiaj li xav zoj hais tias, Cia kuv sim mus kom txog seb yog dab tsi. Lwm Feej thiaj li sua tsuag tsuag nws tej tsoos tshis tsoos tsho tej me pas vov chaw puav ntim kiag rau hauv Lwm Feej lub hnab, ces Lwm Feej thiaj li rhais roj nruas taug kev puj pauv. Ua cas lub suab ntawd quaj mus deb zus deb zus txog lub roob tid ho tsis yog lawm, ho quaj lub roob sab tid tuaj lawm. Lwm Feej taug taug kev mus ntshe twb ntev heev lawm lauj. Lwm Feej thiaj li paub tias lub suab ntawd quaj xaus nkaus rau puag tim ib lub dawm roob siab siab rau puag tid. Tiam sis ua cas ho hnov qaib qua qua rau puag nraum lub zos sab nraud tuaj lawm thiab. Lwm Feej thiaj li maj mam taug kev los mus nce kiag lub dawm roob ntawd los mus nto plaws puag saum laj, tav nqa ntawd los mus ua cas ho yog muaj ib txoj kev, yog Hmoob txoj kev ua cas du du ntxim Hmoob twb tuaj tuaj tej no lawm thiab. Lwm Feej mus txog ntua saum caj qaum roob saud ua cas ho quaj kiag nyob rau sab puag nram ntej, quaj txuj txwv txuj txwv txuj txwv ntag. Lwm Feej thiaj li taug kev nrawm nroos nrawm nroos mus txog ntua, saib kiag rau puag tom ib lub hauv paus ntoo loj loj muaj li peb puag na. Lub hauv paus ntoo loj loj peb puag ntawd mas twb lwj lwj, twb pos pos lawm. Ua ciav txawm cia li hnov quaj kiag rau tom lub hauv paus ntoo tod tuaj. Lwm Feej mam li saib kiag tuaj mus no ub, pom ob tug hluas raug khi coj dab nyob rau tod los sov, txoj hlua mas zawm li zawm. Ob tug hluas mas twb tig tsis tau rau pem rau nrad, nkawd nyob nyob ntawm lub hauv paus ntoo no qawj qees xwb. Ua cas ib leeg rau ib txoj hlua khaub hlab liab mas cig nplaim liab ploog los mus khi nkawd lub coj dab rau ntawd, ces nkawd txawm quaj txuj txwv txuj txwv. Lwm Feej saib kiag rau tom ntej ua cas muaj teb tug tsov mas dub nciab loj li loj nyob rau tom nkawd hauv ntej. Ua cas saib kiag rau nram ntej no muaj tib tug moj zeej nqa loo ib rab ntaj mas ntev li ntev nyob rau ntawd. Tus tsov uas yog moj zeej ntawm no thiab tus tub rog dab moj zeej ntawm no ces yog ob tug uas thaiv ob tug hluas ntawm no los yog ob tug uas zov ob tug hluas ntawm no ntag na. Thaum no Lwm Feej thiaj li saib zoj ua cas tus tsov moj zeej mas tsuag tsuag zog ho ua pa suj soos suj soos, ho tus thawj tub rog los yog tus moj zeej sab tod muaj rab ntaj nkaug rau hauv av, ces zoo li nws pheej txhos caug rau qhov ntawd ces pheej tsuag tsuag zog thiab ntag. Tiam sis thaum Lwm Feej rhais kiag ob kauj ruam rau sab tod los mus, Lwm Feej tsuj kiag ib tug khaub nrov ntshuaj, ua cas tus tsov nyooj lawm tib suab nrov mlaus tuaj mus rau Lwm Feej. Tus moj zeej sawv tsees tuav kiag nws rab ntaj. Lwm Feej thiaj li saib zoj tsis tau lawm, kuv yuav tau pab ob tug hluas tod. Lwm Feej thiaj li xav zoj hais tias, thaum no ces Lwm Feej thiaj li txheev kiag tib zaj txuj ci khawv koob nqus loo Lwm Feej lub nrig cua. Tus tsov sawv tsees nyooj lawm, Lwm Feej taug kev nrawm nroos sab tom no los mus. Tus tsov tag plaws ya plaws tuaj ces Lwm Feej tib yoj Lwm Feej lub nrig cua xa tawg nrov phaj tus tsov ntawd ua nws ya loo los mus ntsawm tib taig nram qab rau sab qab roob nram ntej ua nws ib lub pob zeb nrad tawg txua Pob zeb ntog toj dig dawg rau hauv. Tus muaj zeej ntawd rov qab sawv tsees rho loo nws rab ntaj tsa plaws ya plaws tod tuaj mus. Xiav ob peb teg Lwm Feej maim rho plaws tib nkaug hauv av ua nws. Lwm Feej hnov ib nthwv cua ya loo tuaj mus ntsaws tib teg Lwm Feej hauv siab thim kiag ob peb ruam rau sab tom ntej xwb. Lwm Feej thiaj li kev loo tib ntxees tsa loo Lwm Feej lub nrig xa tib teg tawg nrov poog ua nws. Tus tub rog muaj zeej tod ya loo ib tis mus ntsaws tib teg tom lub hauv paus ntoo, uas yog lub hauv paus ntoo lwj rau tod ua nws. Pom ncho pa lug lub hauv paus ntoo lwj tod mas txawm lug rau sab tod, ob tug hluas mas tshee li tshee hov, khiav khawv khuav rau pem khiav khawv khuav rau nrad, ob txoj hlua khi rawv nkawd ob lub caj dab mas nkawd rub tas zog los. Ob txoj hlua yeej tsis tu ho tsuas pom kub li kub rau ob tug hluas tod mas quaj nrov li nrov xwb. Ua ciav tam sim ntawd tus muaj zeej tod rov qab tawm ntaug taw ya plaws sab tod los mus, Lwm Feej saib zoj, nws tsa loo nws rab ntaj fiav si puag saum ntuj los mus. Lwm Feej thiaj li cev loo tes mus laug kiag Lwm Feej rab ntaj tom nraub qaum ya plaws tuaj mus xa tib teg lub duav tu nrho tawg nrov nphaj txawm lug. Ncho pa lug muaj ceem tsis muaj ceem ua nws poob nrov pauj rau sab tod. Ho yog teb tug muaj zeej nqeeb los muaj zeej quav nyab ntawd xwb. Tiam sis ua cas Lwm Feej saib zoj tus tsov dub ya loo los mus khawm nkaus Lwm Feej, teb npuag Lwm Feej dov dov toj rau sab tod. Tus tsov dub ya loo rau sab tod rov qab los mus, Lwm Feej nqus loo Lwm Feej lub nrig lauj xeeb tswm tib teg taub hau tawg nrov nphaj ncho pa lug ua nws. Tus tsov dub tawg txawm lug yog ib tug tsov quav ciab xwb. Pom cov quav ciab mas ya me npeeg poob zom pes rau ub rau no tawg ntsoog txawv. Lwm Feej thiaj li saib kiag ob tug hluas nyob rau sab tod. Ob tug hluas thiaj li txhos caug ntua tsa loo ob sab tes, thov Lwm Feej hais rau Lwm Feej hais tias, Txiv hlob, thov koj pab wb os. Thov koj tso wb tawm ntawm lub hauv paus ntoo lwj no lauj, wb tsis xav nyob ntawm no lawm. Wb nyob los wb txom txom nyem, tshav tuaj los tshav kub, nag los los nag ntub, wb tsis pom qab ua zaj twg li, thov koj pab wb lauj. Lwm Feej thiaj li hais rau ob yawg hluas no hais tias, Ob yawg hluas, ua ntej thaum kuv yuav tso neb, kuv xav paub tias leej twg muab neb khi cia rau ntawm no. Ob tug hluas no thiaj li teb ntua rau Lwm Feej hais tias, Txiv hlob, twb yog muaj ib tug txiv hauj sam lub siab phem lim hiam heev li, tau muab wb khi cia rau ntawm no ntag. Lwm Feej thiaj txawm hais tias, Puas yog neb tsis plaub tsis ntug dab tsi? Nkawd thiaj li hais rau Lwm Feej hais tias, Txiv hlob, twb yog wb raug neeg phem tua, wb raug neeg phem saib tsis taus, neeg phem coj wb mus tua tuag muab wb lub cev pov rau puag hauv lawm. Yog li no wb chim siab heev, tus neeg phem ntawd los nyob rau tim lub zos tid xwb. Ces wb txawm mus ntoj mus thuv, wb yuav mus coj kom tau nws nrog wb mus hais plaub hais ntug no. Tiam sis tus neeg phem no cia li mus ntiav tus txiv hauj sam no tuaj muab wb ntes khi cia li no lawm xwb. Lwm Feej thiaj li muab nws rab ntaj los mus suas ob txoj hlua no tu tag nrho. Lwm Feej thiaj li hais rau ob tug hluas no hais tias, Los zaum rau tom no, piav kom tag tag rau kuv mloog seb teeb meem yog vim li cas tiag, kuv thiaj li yuav pab tau neb na. Ces nkawd thiaj li hais rau Lwm Feej hais tias, Txiv hlob, tau kawg, wb mam li piav kom meej meej ntxaws ntxaws rau koj, wb mam li piav kom tag qhov tseeb rau koj mloog. Thov koj pab wb na. Txawm yog hais tias hnub no wb twb tsis muaj txoj sia nyob ua neej lawm los wb yeej tseem xav tau txoj kev ncaj ncees thiab. Lwm Feej thiaj txawm hais kiag rau nkawd hais tias, Txhob poob siab, yog neb tsis yog tus txhaum uas yeej muaj neeg txhob txwm ua phem rau neb ntag. Kuv tus Lwm Feej ntawm no yeej yuav tsis tso tus neeg phem ntawd tseg kiag li ntag na. Ob tug hluas thiaj li tau piav txog yav tas los, niam txiv tuag tag tseg lawv peb nus muag nyob. Nkawd niaj hnub mus ua dag ua zog, ho tso nkawd tus muam mus ua hauj lwm rau tus yawg Npaj Thoob. Thaum kawg ces tus yawg Npaj Thoob txawm muab muag mus rau puag sab hnub poob. Yog li no nkawd tsis pom qab ua zaj twg, ces nkawd txawm niaj hnub mus nrhiav nkawd tus muam ib qho rau ib qho, los kuj tsis pom li thiab. Thaum nkawd paub zuj zus hais tias tus yawg Npaj Thoob yog tus muab nkawd tus muam muag lawm, ces yawg Npaj Thoob cia li muab nkawd ntes thiab cab coj mus tua pov tseg lawm xwb. Txhawm kom tsis pub tej teeb meem ntawm no tshwm sim thiab tsis txhob pub leej twg paub, yawg Npaj Thoob thiaj li tau muab ob tug hluas no tua pov tseg pov rau puag nraum lub qab roob rau sab nraud, lub qab tsag tob tob qab av tob rau puag nraud. Ces ob tug hluas thiaj li tuag li no, mas nkawd tsis paub hais tias nkawd tus muam mus ua lub neej nyob li cas lawm. Tas ntuj li no mas nkawd yeej npau suav phem. Thaum nkawd tseem ua neej nyob mas nkawd yeej npau suav phem hais tias tus muam yeej li mus ntsib txoj kev txom nyem, pom tus muam mas tib tug lo ntshav li txom txom nyem kawg nkaus. Ces thaum nkawd twb piav tag ib puas yam tsav tej teeb meem rau Lwm Feej tag, lub ntuj yuav kaj ntawd lawm. Tas cia li thaum lub ntuj sib faib sia, Lwm Feej thiaj li hais rau ob tug hluas no hais tias, Ua ciav tus neeg phem, mas lub siab thiaj li yuav txawj phem tag npaum ib sim neej li. Tus neeg phem mas lub siab mas lim hiam tiag tiag li. Nws xav hais tias nws yog leej twg, nws xav hais tias nws yog ib tug yawm saub ib tug tswv ntuj, xav ua phem rau leej twg los tau no los, tus nyuag ntsej muag ntawm no, kuv yuav tsum muab nws xa mus dab teb xwb mas thiaj li tag. Kuv yeej yuav tsis tseg tus nyuag ntsej muag neeg phem no kiag li ntag. Thaum lub sij hawm no ces Lwm Feej npau taws thiab chim siab heev, thiaj li hais rau ob tug hluas no hais tias lub ntuj los yuav kaj lawm, txog neb lub caij lawm ces neb kav tsij mus so kom txaus. Neb kav tsij mus so kom txaus txaus na, kuv mam li muab tus neeg no xa los mus rau neb os. Neb mam li cab nws coj mus teem txim na. Tus nyuag ntsej muag npaj thoob ntawm no xwb kuv yuav tsum tsis tseg nws txoj sia kiag li ntag. Ua neeg nyob ua cas lub siab yuav lim hiam siab yuav phem ntais ntuj tag npaum li no li. Thiab kuv cog lus rau neb hais tias kuv tus Lwm Feej no tseem muaj txoj sia nyob, kuv yuav tsum pab kom tau neb tus muam xwb xwb li na. Thaum no ces nkawd ob kwv tij uas yog ob tug ntsuj plig ntawm no thiaj li tau txhos caug ntua hauv av, pe kiag Lwm Feej ob peb pe tag nrho, txawm cia li pom nkawd ob tug ntsuj plig txawm cia li yaj ntsuj ntshis nrog huab nrog cua lawm. Lwm Feej thiaj li npau taws heev li, lub ntuj kaj siv txoog xwb, ces Lwm Feej txawm cia li tuav rawv nws rab ntaj, taug kev nrawm nroos ncaj nraim los rau puag tim lub zos rau sab tim no, yuav los ntsib kom tau tus yawg npaj thoob, thiab muab tus yawg npaj thoob rho siav kom tau ntag. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom mloog sawv daws, tus no muab tham tau ib pliag no lawm thiab, mas ntu tom ntej no tseem yuav lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus na. Yog muab tham kom tag ntu no mas tseem tshuav ntev tsawv thiab, ces cia kuv mam los tham ua ib ntu txuas ntxiv tom ntej no na mas tseem yuav lom zem zoo mloog kawg nkaus. Mas Lwm Feej tseem yuav mus tawm tsam nrog tus yawg npaj thoob los mus nrog tus yawg Txoom Liaj, tus yawg Nplog thiab tus txiv hauj sam tib si, mas tseem yuav muaj kev sib ntaus sib tua lom zem zoo mloog nyob li ntu tom ntej no thiab. Es yog li no thaum nej mloog tag los thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib cog qab koom mloog txuas ntxiv zaj tshiab ntu tshiab yuav los tom ntej no, es sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau na.